Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Gue kudu semerbak harum wangi nih ke rumah calon mertua biar Neng Sari tertoing-toing. Ini mungkin kesempatan gue buat buktiin ke Neng Sari kalau gue cidaha, cinta dalam YH. Maksud gue cinta dalam hati. Kalau gitu gue berjuang dulu dah biar bapaknya Neng Sari jadi kepala desa di kampung sensasional. Karena cinta butuh perjuangan bukan pernafsuan. Kalau gitu gue bergegas ke rumah PRT dulu dah. Neng Sari, oh Neng Sari, kenapa engkau begitu indah seperti inces? Kalau aja abang punya duit semliar, abang udah pinang Neng Sari dengan bismillah. Pokoknya lope-lope banget dah abang sama Neng Sari. Burung puyuh, burung kenari, I love you Neng Sari. Udah, gue mau ke rumah PRT dulu. Lah, Ing, lu mau kemana itu? Buru-buru banget lu, udah kayak dikejar Pol PP. Sembarangan lu. Gue udah keren-keren begini dikata dikejar Pol PP. Lu kira gue Bianci Kaleng? Buset ya, marah amat kawan. Emang mau kemana lu? Gue mau ke rumah PRT, Wer. Pengen bikin surat keterangan gak mampu lu ya? Wah, kakak. Buset dah, bibir hulak. Lu gak tahu emang, PRT kan mau nyalonin kepala desa, Wer. Jadi gue sekarang sama kau sebagai tim suksesnya PRT. Lah, gua gak diajak, Ing. Boleh aja, Wer. Tapi lu punya duit gak itu? Emang pakai duit apa, Ing? Pakai lah, Wer. Buat beli nasi ntar kalau gue lapar ayo. Buset, bilang aja duitnya buat lu. Ya udah, lu mau ngikut kagak nih? Ya udah yo, gue ngikut. Kalau demi kemakmuran desa mah, biarin dah gue keluar duit. Yang penting desa kita makmur. Kita sebagai warga yang berakal sehat kudu pilih pemimpin yang adil dan bertanggung jawab, Wer. Soalnya udah jarang pemimpin yang adil. Kali aja dengan gue memperjuangkan PRT jadi kepala desa, terus Neng Sari jadi tertoing-toing sama gue. Bener juga lu, Ing. Kali aja terdoer-doer Neng Sari sama gue. Neng Sari mah nggak suka sama orang blow on, Wer. Lu kan blow on. Buset dah, sembarangan lu. Udah ayo ah, ke rumah PRT, ngomong mulu lu kayak kader partai. Lah, gas bersubsidi, Ing. Den, besok pilkades lu nyoblos nomor berapa? Lah, gua mah milih yang banyak duitnya aja lah, biar bisa depis mulu gua. Buset dah, ini mah Den, bukan masalah depis, tapi masalah kemakmuran desa kita. Emang lu mau desa kita gak maju-maju kayak desa sebelah? Ya ilah lay, lagu lu mentah banget lay. Tetap aja kalau ada yang ngasih duit, lu tanggapin. Kalau ada yang ngasih duit mah kita tanggapin, Den. Nama juga manusia biasa yang tak luput dari rupiah. Lay, lu mah emang mata duitan. Bukan mata duitan, Den, tapi mata cepean. Selamat siang calon rakyatku. Buset dah, kayak presiden aja pakai bilang rakyatku. Oh iya, kalian belum tahu ya kalau saya ini calon kepala desa di kampung ini. Lah, gimana ceritanya? Jadi RW aja korupsi mulu, gimana jadi kepala desa? Bisa-bisa habis dana desa disunatin. Itu sebabnya saya mau jadi kepala desa. Soalnya jadi RW dikit korupsinya. Kalau jadi kepala desa kan banyak korupsinya. Buset dah, ini yang begini nih, yang merusak nama baik pemerintahan. Korupsi dibangga-banggain. Manusia emang buta dengan harta dan jabatan. Kalau saya jadi kepala desa, kalian berdua saya kasih modal buat kawin. Dan kalian akan saya jadikan RT. Lah, yang bener. Kalau gitu saya milih Pak RW dah jadi kepala desa. Buset dah, gimana lu lay? Kagak konsisten banget lu sama omongan lu. Katanya lu nggak mau kepala desa yang suka korupsi. Ya namanya juga manusia, Den. Gua pengen kawin juga, Den. Pengen merasakan surga duniawi. Emang lu nggak mau kawin lagi apa? Mau lay, gue juga pengen kawin. Makanya kita dukung Pak RW biar jadi kepala desa, biar kita dimodalin kawin, Den. Yaudah, gue mau ngikut lu aja dah. Ya udah Pak RW, kalau jadi kepala desa modalin kita kawin ya. Gampang itu mah. Ya udah kalau gitu, kalian berdua jadi tim sukses saya ya. Gimana? Lah, siap saya mah. Yang penting mah kawin. Ya udah nih, uang buat bagi-bagi ke warga. Kalian bilang ke warga ya, suruh pilih saya sebagai kepala desa. Bilang juga ke warga kalau saya calon kepala desa yang baik, adil dan tidak pencitraan. Gampang itu mah. Kalau urusan pencitraan mah, Gordon ahlinya. Lah, kok gua lay? Hidup lu kan penuh dengan pencitraan, Den. Buset dah, ada juga hidup lu tuh yang penuh dengan sandiwara. Ya udah, saya balik dulu. Ingat, coblos nomor 1. Rezeki emang agak kemana, Den? Heran gua jadi kepala desa cuma karena pengen korupsi doang. Lama-lama abis mah ini orang jujur. Soalnya kalah sama orang berduit. Namanya juga akhir zaman, Den. Semua orang butuh duit, Den. Itu mah bukan akhir zaman, tapi akhir bulan. Udah yuk, kita bagiin duit ke warga. Lu mau kasih semuanya tuh ke warga duitnya? Lah, kagak, Den. Warga mah dikit aja. Sisanya buat kita, bagi dua. Ini baru tola si penakluk Hongkong. Ayo dah berangkat. Come on, Den. Ceng, mau pemilihan kepala desa kok sepi-sepi aja ya? Nggak ada beras-beras perah yang nyasar gitu? Iya, Jeng. Biasanya kalau mau pilkades pada bagi-bagiin duit, kalau nggak mie rebus. Halo ibu-ibu penggosip. Tumben berduaan aja kayak Sinta dan Jojo. Buset dah, yang racun berarti. Iya nih Bang Tolai, kok tumben ya mau pilkades nggak ada yang bagi-bagi duit kayak dulu? Tenang aja, kebetulan kita bawa kabar gembira buat ibu-ibu. Kita sebagai tim sukses calon nomor 1 mau bagi-bagi uang sebesar Rp10.000. Ih, kok cuma 10.000? Masa suara kita dibayar 10.000? Buat beli rempah-rempah juga kurang. Tenang aja Bu, 10.000 kan bisa buat beli pisang satu sisir. Jadi ibu makan pisang aja dulu. Dikira kita burung lakbet kali makannya pisang. Buset ya, ada apa ini ribut-ribut? Kayaknya gue mencium bau-bau pencitraan ini. Iya nih Bang Toing, masa suara saya dibayar 10.000? Jangan mau Bu, suara ibu dibeli sama uang. Uangnya kagak seberapa. Ntar kalau kepala desanya nggak bener, ibu bertanggung jawab juga. Mendingan pilih nomor 3 Bu. Walaupun nggak ngasih duit, yang penting kita rakyat sejahtera Bu. Bener juga ya Bang Toing, soalnya semakin kesini semakin nggak ada keadilan. Lu jangan merusak pencitraan gua, Ing. Mau lu durhaka sama mamang lu? Lah, kalau buat kebaikan mah jangan takut, Ing. Maju terus. Lah, kagak goyang gouk. Biar mamang gua, mamang lu juga gua lawan kalau buat kebaikan mah. Buset dah, gua nggak punya mamang, Ing. Ini baru Toing, si pahlawan pembela kebenaran. Buset dah, ponakan pada songong-songong banget ya. Lu berani sama gua? Sini lu maju, bertiga lawan Golden nih. Buset, gua dibawa-bawa. Lah, sini Mang maju. Mau gua botakin rambut lu. Ada apa ini ribut-ribut? Ini Tad, lagi pada ribut masalah pilkades. Masya Allah, sayang sekali. Jangan sampai persaudaraan kita hancur hanya karena pilkades. Walaupun kita berbeda pilihan, tapi tetap persaudaraan harus dijaga. Jangan sampai kita terpecah belah, bercerai-berai hanya karena pilkades. Ingat, kata Bung Haji Rhoma Irama, judi, Ted. Buset, ngapa jadi judi? Maaf, saya lupa. Intinya, pilihlah pemimpin yang bijak dan jujur, adil dan bertanggung jawab, agar kita mendapatkan sila kelima, yaitu keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Iya Tad, maaf Tad, Golden tadi yang mulai-mulain. Ngapa gua mulu, Lai, disalahin? Emang lu biang masalah, Den. Ya sudah, jangan bertengkar. Ngomong-ngomong, cacing-cacing di perut saya lapar. Mending kita makan bersama saja, agar lebih bertenaga. Lah, boleh tuh. Kebetulan belum makan saya. Pas banget, emang gua belum makan. Gue juga belum makan ini. Yaudah yuk, kita makan bersama. Ntar gue yang bayarin dah. Emang ada duitnya, Lai? Udah, ntar pakai duit yang dari Pak RW. Ya juga ya. Ayo dah, kita makan bersama. Alhamdulillah, sungguh terharu. Lah, kita nggak diajak makan nih. Ini mah khusus laki-laki, Bu. Kalau mau ngikut, ibu jadi laki-laki dulu. Wah, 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 wah.